They brought me to a pretty well-known clinic in town. The biggest cause for its popularity is the very attractive plastic surgeon and beautician running it. ねえ、ここ、あのヘルベチカのクリニックじゃない。なんでここに? Like the font? そうだな。誰かに暗殺される前にボトックスでもやって綺麗なお顔にしとこうかなって。That's not even funny. 冗談だって。ユーモアのセンスないの?ユーモアのセンスがあるから笑わなかったの。ようこそ。お待ちしてましたよ。君が手歌。He extends his hand gently and clasps my hand in his. あの人気形成外科医のヘルベッチって、え? I take his hand expecting a handshake, but he instead pulls me closer. ちょっと! He wraps a hand around my waist, brings my hand to his lips, and plants a kiss on the back of my hand. That's a little excessive. そんなに驚かなくても、ただの挨拶ですよ。まあ今のすごくいい顔でしたけど。He beams at me, pulls my hand closer again and examines my nails. 甘皮も綺麗に処理してあるし、ネイルもヌード系のピンクで上品ですね。それに、その初々しい反応もなかなか。I try to yank my arm back, but he only holds on to me more tightly instead.Her face. Shu leans against a nearby table and smirks at me. Shu, ここは禁煙。硬いこと言うなよ。僕は、そうですね。That's even lower. ちょっと、話してってば。すみません。リンボから怪しい女が一緒に来るって聞いたんで、ちょっと警戒してたんです。That's shy. すごく怖がりなんで。That's your version of shy? That smile of his is so fishy. 君、可愛い形の唇だから、コーラル系のピンクのリップの方が似合うと思いますよ。まあ、天然のままで十分可愛いけど、どこか手を入れたければ相談に乗ります。Helvetica, a beautician and plastic surgeon that's popular with women. It's my first time meeting him, and my impression of him... 第一印象で好感を与えるチャンスは一度しかないって聞いたことないですか?社会評論家のウィル・ロジャースです。人は見かけによらないとよく言いますけど、わざわざそんな言葉を言いたくなるほど、世の中のほとんどは見かけで判断されるし、第一印象の9割は外見なんですよ。で、その第一印象が私の場合は63点。僕の基準からするとかなりいい方です。That's high! ヘルベチカの60点以上ってなかなかいないもんな。By 3 points, it would appear. 素直に喜べないんだけど。There's that voice again. Who is that? 僕の第一印象はどうです?え、ヘルベチカの第一印象?Do we get a choice? そう。僕に対してどんな印象を持ちました? I would really like a choice right here. Oh my god. Give me an option to say that I thought he was weird. As for his looks, he kind of reminds me of, who is this? From Cardcaptor Sakura?Yukito Tsukishiro, I think, name?、Sakura's brother's best friend? Atoya's best friend? He looks kind of like him. I thought you were annoying. Because personal space, dude! You're in my bubble. Because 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 you're in my bubble. And also, all that.As well. いいですね。もう少し点数を上げたくなります。だから点数なんかつけないでよ。でも僕の外見に対しての印象よりも態度の方が気になるってことは、きっと君の好みの外見ではないんでしょうね。ヘ
ルベチカが見た目で振られるなんて珍しいな。僕はタイプですけど。So that actually got him to like Teuta more. Helvetica brings his face close to mine and whispers that into my ear. The faint scent of cologne makes my heart skip a beat. なるほど。僕のことが好みかどうか以前にあまり男慣れしてないタイプなのかもしれないですね。Aren't you just assuming? ちょっとやめてってば。困った顔も可愛いですよ。He really looks like Yukito. You know, the human version of Yue. Just calm down. Don't get caught up in his pace. モズはまだ仕事か。もうすぐ来ると思いますよ。モズ？もしかして検視局の？知ってるのか？今朝会ったの。ルカとお茶してた時に仕事のようだとかで。ルカってニューシーグ警察のディアンドレ巡査？そうだけど。世間は狭いですね。待たせた。いや、仕事中に悪いな。昼間はそんなに死体が回ってこないから平気。モズ turns his gaze to me silently. あの、私テウタ。あ、ほら、いい形のくぼみの。That's what you bring up instead of the one who was with Luca. Oh my god, Teuta. What the heck? A point at my eyes. 覚えてるよ。ところでリンボ、急ぎの要件って何？いや、このお嬢さんが俺が死んだって言うから。リンボ死んだの？それにしては顔色がいいね。よく喋るし。Oh my goodness. What is up with these people? 死ぬのを防いだらしい。よくわかんねえんだけど、俺が死んでこいつが時間を遡って今度はそうならないように阻止したっていう流れらしい。Something that I also don't get is if Limbo doesn't believe that, why keep bringing that up? If I were in his shoes, I wouldn't believe me in a million years either. But I wouldn't, you know, keep bringing it up.どういう風に死んだの？どういうって、人混みの中で突然倒れて、近寄ったら胸からすごい血が出てたの。出血が全然止まらなくて、その後、出血量は何 cc くらい？そんなのわからないよ。血だまりの大きさが、このくらい？I draw a large circle with my hand, and Mozu simply nods quietly. 胸からの出血量から考えると、心臓かその周辺の動脈を損傷しているね。街中で突然倒れて、周囲が気づかないってことは、凶器に血が残る刺し傷は考えにくい。So how was he injured? サイレンサー付きのハンドガンなら、通りすがりに殺せるっちゃ殺せる。人通りが多ければ多いほど楽だ。A gun with a silencer. でも想像から結論は出せない。実際に死体を見せてもらわないと。That would be difficult. Mozu turns his eyes to Limbo's face. いやいやいや、俺実際には死んでないから、そいつがそう言ってるだけだって。そっか。そのお嬢さんの言うことは信じがたいですけど、オルテガから脅迫の電話があったのは事実でしょ。用心するなり、先手を打つなりした方がいいんじゃないですか。ねえ。さっきからオルテガって名前が何度も出てるけど、まさかとは思うけど、バンクオブニューシーグの頭取ジョナサン・オルテガのことだったりしないわよね。そうかもしれないし、そうじゃないかもしれない。 They are Helvetica smirks. So they don't want to tell me. なあお嬢じゃ、あんたが言うようにリンボは街中で撃たれたんだとして、前から撃たれたのか背後から撃たれたのか、わかるか？ Well, we really couldn't tell because the picture is just Limbo. It's just of Limbo's back. So the scene didn't really give us anything. わからない。あの時は人がたくさんいて、人と人の間からリンボの背中が見えただけだから。
役に立たねえな。リンボが一度死ねばいいんじゃないかな。はあ、何言っちゃってんの。人は一回しか死ねないんだぞ。 Oh yeah, they could actually do that. Let him die, then letTeuta travel back in time, you know, just make sure that they caught whoever it was that, or saw some kind of hint of whoever did it. So, でも死んじまった俺はどうなるんだよ。死んだってことが分かればそれでいいんだろ。なるほど。難しくはない。Really? I don't get it. I raise my hand sheepishly, not sure if it's right for me to be part of this conversation. 私いまいち話に追いつけてないんですけど。あんたが忠告してくれた通りに、リンボには死んでもらって。リンボを狙ってくるやつをとっちめるってわけだ。本当に死んじゃったら犯人を見つけたところで意味ないんじゃ。本当に死なせるわけないでしょ。死んだってことが知れ渡ればそれでいい。必要なのは検視報告書とリンボの演技力。殺し屋を雇うときは大抵一人じゃない。オルテガに殺しを受けようと持ちかけてリンボが死んだ証拠を作ればいい。殺しを職業にしてるようなやつは簡単には計画を変更しない。お嬢ちゃんが言ってることが本当だと仮定してだ。同じ場所、同じ方法でリンボが現れるのを待ってるだろうよ。そこで俺たちが先にリンボを殺すってことだな。派手にやろうぜ、派手に。特大ニュースだ。Assassinated at last. ついに暗殺されるってさ。Like everyone's been waiting on it. お前らな。楽しんでんじゃねえぞ。死ぬのは俺なんだからな。血のりは僕が用意しますよ。結構リアルなやつ。僕はリンボの検視報告書を用意する。リンボが死んだって公式記録にすればみんな信じるでしょう。一時的にだけど。皆さん手際がよろしいことで。でリンボは一回死ぬって話でいいとして、このお嬢ちゃんはどうするんだ。私は何をすれば。あんたはオルテガの手先じゃないってことが分かるまでは監視させてもらう。監視って。 Can't they just do a background check or something? さあそれはどうかな。人は金で動くもんだ。 Forget money, I want a scoop. 金より特ダネが欲しいの。ジャーナリストとしては当然でしょ。記事になればお金にもなるし。特ダネとお金両方手に入る。Well, that comes hand in hand, right? そう、欲張りって言われるかもしれないけど、そのくらいハングリーじゃなきゃやっていけない。そうだね。いいんじゃね。私としては人助けしたつもりだけど、首を突っ込んだのは自分の責任よ。だからあなたたちが納得してくれるなら、この何死んだふり作戦が終わるまでは協力する。その代わりリンボ、私のアパートの引っ越しの件はちゃんと引き受けてよね。わかったよ。あ、ちょっと私の携帯。 I take out my phone only for Shu to snatch it out of my hands. 言ったろ、お前のことはまだ信用してない。だからこの件が終わるまでは預かっとく。いいな。That's illegal, right? それで気が済むならどうぞ。To help you sleep at night. I glance at my wristwatch. It's almost time for me to meet Luca and Adam. 私そろそろ行かなくちゃ。友達と飲みに行く約束してるの。まさか、ついてきて監視でもするつもり。ご一緒しても?本当に友達と飲むだけなのに。Did I just stick my neck into something really troublesome? Yeah, I would just have left it after saving
Limbo's life, I wouldn't have tried to get him to... I wouldn't have tried to prove that I did. Because this is just way too much trouble. やっぱ仕事の後のビールは最高だな。案の定っつうか、お約束っつうか、いつも通りっつうか、アダムは遅刻だけどな。一応遅れるって連絡くれたけどね。今じゃアイドルみたいな人気だもん、アダム。ニュースキャスターの幅が。What? A singer? Really? 本当人気者ですよね。で、なんでうちらの集まりに男連れなわけ？変な言い方しないで。彼はヘルベチカだろ。知ってるよ。取材させてもらってるだけだから。いろいろとね。そう、いろいろ。The sound of resignation in Teuta's voice. Helvetica smirks. でも知りませんでしたよ。テウタがあのアダム・クルイローフと幼馴染だなんて。毎週会ってるんですか？そ、超忙しくても金曜の夜はここに集まる。それが決まり。大人になるとまたねって言ったっきり、なかなか会わなくなるだろう。私たちも働き始めたらなかなか会えなくなっちゃって、会う努力しなきゃねって。素敵な話ですね。 Helvetica speaks while fiddling with his phone. ちょっと、人の話ちゃんと聞いてるの？質問したのはそっちでしょ？ Helvetica is running a search on Adam. It's weird to think I can look up a friend of mine and find this many photos of him actually. このアイドルがお友達とはね。ごめん、遅くなったね。遅刻したお前のおごりだからね。いいよ、二人よりもずっと稼いでるし。Did he really just need to say that? Did he have to say that? それが本当なところが腹立つんだよな。あなたはヘルベチか？前に番組で会ったよね。ええ。ゲストで呼んでいただいて。今ヘルベチカのこと取材してて、ちょうど打ち合わせの後で一緒に飲もうかってなってさ。そっか、最近調子良さそうだね、仕事。全然だよ。今は記事の方向性で悩んでる。どんなジャンルも挑戦したいとは思ってるけど、自分にしか書けないテーマというか視点を探してるんだ。かっこいいな、テウタは。僕なんて局や事務所の意見に振り回されてばっかりだよ。ただのタレント扱い。いいじゃない、人気者でしょ。親友としては鼻が高いぞ。人気なんて一時的なものだよ。エミリー・ディキンソンの言う名声は蜂であるっていうやつ。エミリー何ソン？エミリー・ウーソン。エミリー・ディキンソン、詩人だよ。そういう例え持ち出すところがいけすかないんだよ。はい、お待たせしました。今日のおすすめ、ロブスタービスク。私の自信作よ。ほら、ペペ、並べてちょうだい。はい、カルメンさん。自信作つったって、別にカルメンが作ってるわけじゃないだろ。I'm really getting hungry. Stop with the food.これは僕も好きですね。確かにカルメンさんはお料理が苦手ですけど、美味しいものを探してくるプロフェッショナルですから。でしょ、アレックスったら。もっと褒めてくれてもいいのよ。次はどんなお料理にしようか悩んでるんだけど、何かリクエストはあるかしら？リクエストですか？安くて美味しくて量が多いやつがいいです。I think what Teuta only likes is something delicious and in large quantities. それ本気で言ってますか？え、本気も本気。その3つが揃ってたら最強じゃん。何？なんで笑うの？食べ物の話をしてる時のテウタは
本当に楽しそうだなって。そりゃ食べること大好きだもん。I like eating as well. 昔からそうだったね。 I mean, who doesn't, right? うわー、今日も食ったね。ありがとうございました。また来てくださいね。皆さんがいらっしゃるとカルメンさんはとても喜ぶのです。また新しいお取り寄せグルメを楽しみにしてるよ。カルメンさんに伝えておきます。それじゃあ皆さん気をつけて帰ってくださいね。アレックスもだよ。家ここから遠いんだっけ？僕がお世話になってる施設はここから遠くないですし、帰りはペペさんが送ってくれますし。門限は大丈夫なの？カルメンさんがちゃんと許可を取ってくれてますから。カルメンも抜けてるんだか、しっかりしてるんだか。カルメンさんはしっかりしているのです。 And nobody should argue about that. そうだな。カルメンさんはとても心配性なのです。アレックスに護身用のスタンガンを持たせたり、ペペには45口径を持たせてくださったり。Isn't that a little bit overkill? 心配性なのはわかるけど、なんだか物騒だね。じゃあ、私らは帰るわ。またな。はい、おやすみなさい。おやすみ。またのご来店をお待ちしております。おっし、私は歩いて帰るわ。デルタ、車乗っていく？はあ、本当？助かる。いつもありがとう。ヘルベチカは？僕はタクシーを拾いますんで。それじゃテウタ、また明日。あ、はい。Resignation。 大丈夫？困ってたりしない？え、なんで？今のちょっと気になったから。全然なんでもないよ。ほら、ヘルベチカってこう独特でしょ。取材するにもとっつきにくいというか。テウタが大丈夫だって言うなら信じるけど。What's so funny? 何？なんで笑ったの？いや、僕も心配性な方だけど、テウタに45口径渡したりはしないから安心して。That's a little bit overkill. I mean, if you don't know how to use a gun, carrying it will really not help any. Or even if you do know how to use it, I feel like not everyone should just carry a gun. そんなの渡されたって困るよ。何かあったらいつでも言って。電話でもメールでもいいし。Adam is nice. ありがとう、アダム。Not that I have a phone to call or text you with right now.Stay tuned for next episode. Someday, we'll have a last conversation, drink our last cup of coffee. Someday, we might be 80. We'll think about the different things we